Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena. Gira amahoro ya Kristo umuvandimwe. Uyu munsi ni umunsi w'isengesho, tukaba tugeze kuri Zaburi ya 29 mu dukubo 28. Igihe Imana yigaragaje mu Nkuba Zesa. Ni Zaburi iri mu zo bitirira Dawudi. Nimwegurire Uhoraho bana b'Imana, nimwegurire Uhoraho ikuzo n'ububasha. Nimwegurire Uhoraho ikuzo rikwiriye izina rye, nimupfukamire Uhoraho kuko yagaragaje ubutagatifu bwe. Ijwi ry'Uhoraho rihindiye hejuru y'amazi, Imana nyirikuzo ihindishije inkuba, Uhoraho ahindiye hejuru y'amazi magari. Ijwi ry'Uhoraho rivuganye ubukaka, ijwi ry'Uhoraho rivuganye ubuhangare. Ijwi ry'Uhoraho rihwanyagura ibiti by'amasederi, Uhoraho agakonyagura amasederi yo muri Libani. Arakinagiza Libani nk'inyana y'umutavu, n'ibisi bya Siriyoni nk'ishashi y'imbogo. Ijwi ry'Uhoraho riravundereza ibishashi by'umuriro. Ijwi ry'Uhoraho ritera ubutayu gutigita, Uhoraho atera ubutayu bw'i Kadeshi gutenguka. Ijwi ry'Uhoraho rirakangaranya impara ziriho zibyara, rigakokora amashyamba, no mu ngoro ye byose bikavuga ngo habwa ikuzo. Uhoraho aganje hejuru y'umwuzure, Uhoraho atetse ijabiro ari umwami iteka. Uhoraho azaha umuryango we kugira amaboko, Uhoraho azaha umuryango we umugisha wuje amahoro. Amina. Ijwi ry'Uhoraho rirakomeye. Uhoraho iyo avuze akangaranya n'ibitakagombye gukangarana, ibyitwa ko bitagira ubwoba ku isi, iyo Uhoraho avuze birakangarana. Gukangaranya rero ni ugutera ubwoba. Uhoraho iyo avuze atera ubwoba abantu, kandi gutera ubwoba kwe ntabwo ari ukubera ko abavuze nabi, ahubwo nuko ari umutegetsi w'abategetsi, akaba ari Imana y'igihangange ifite ijwi rikomeye kuko ari Imana. Uhoraho umutegetsi w'abategetsi, Imana nyamana, iyo avuze birumvikana, iyo ategetse birakoreka, kandi iyo asabye buri wese yihutira gukora icyo amusabye. Nimwegurire Uhoraho bana b'Imana, nimwegurire Uhoraho ikuzo n'ububasha. Nimwegurire Uhoraho ikuzo rikwiye izina rye, nimupfukamire Uhoraho kuko yagaragaje ubutagatifu bwe. Uhoraho ntabwo yigeze adutererana, ntiyigeze atwirengagiza, no mu bihe by'ubucucu n'ubugoryi bwacu Uhoraho ntiyigeze aduhana, yakomeje kutwihanganira kubera ko ari mwiza. Uhoraho yakomeje kwihanganira mwene muntu, n'igihe mwene muntu yapangaga kubaka umunara wa Babeli, Uhoraho yaramwihanganiye rwose, ntiyamuhannye ngo amutsinde aho ngaho, yemeye gusobanya ururimi rwe, ariko amureka ari muzima, kugira ngo yerekane izina rye ko ari izina ry'ububasha. Ijwi ry'Uhoraho ni ijwi rivuga amagambo ayunguruye, ni ijwi rifite amagambo y'ubwenge n'ubuhanga bukomeye. Iyo Uhoraho avuze ijambo rimwe, byose birakoreka, kandi ijambo ry'Uhoraho ni ryo byose. Mugenzi ugana mu ijuru, wibuke yuko ibyabayeho byose byaremwe n'ijambo ari ryo jwi ry'Uhoraho. Uhoraho yaravuze nuko byose bibaho. Ijwi ry'Uhoraho uyu munsi muri Zaburi turarigarukaho cyane, turitindeho iri jwi riduhatse, iri jwi ryavuze abadayimoni bagakangarana, iri jwi rivuga Abayisiraheli bakagira ubwoba,
iri jwi rivuga imitima yacu ikamenya icyo ikwiriye gukora. Nyamara nubwo iri jwi rimeze gutya, bene muntu twebwe ntabwo turitinya, n'iyo ritugeze imbere turarihangara. Nyamara rero ijwi ry'Uhoraho ni ijwi rituje, ni ijwi rifite imbaraga, ni ijwi rifite ububasha, ni ijwi rirema, ni ijwi ritegeka. Ijwi ry'Uhoraho rihindiye hejuru y'amazi, Imana nyirikuzo ihindishije inkuba, Uhoraho ahindiye hejuru y'amazi magari. Iyo ahinze rero, iyo avuze Uhoraho nta wundi ushobora kugira icyo arenzaho. Niko yavuze rero ubaho muvandimwe, niko yavuze nanjye mbaho, niko yavuze n'ababyeyi bacu babaho, n'abavandimwe bacu n'inshuti zacu zibaho. Mureke tumushimire ko yavuze babandi bose bakabaho, abo tubonesha amaso n'abo tutabona kubera ko bari kure yacu, abo bose yaravuze babaho. Ijwi ry'Uhoraho rivuze bose bashira. Ijwi ry'Uhoraho ni ijwi rikangaranya, ni ijwi rishobora kwica abagome. Igihe Yesu bamusanze mu murima w'imizeti, yaravuze ati murashaka nde? Bati Yesu w'i Nazareti. Ati ni jyewe. Bose basubira inyuma bikubita hasi. Izina ry'Uhoraho ijwi ry'Uhoraho ni iryo ngiryo. Ijwi ry'Uhoraho ryarabakangaranyije bikubita hasi. Ijwi ry'Uhoraho rigira impuhwe. Ijwi ry'Uhoraho ryaravuze barongera barabyuka. Ijwi ry'Uhoraho ryaravuze nuko barakomera, bakora ndetse umugambi wabo kugeza ku ndunduro. Ijwi ry'Uhoraho ni ijwi rikomeye, ni ijwi ritegeka, ni ijwi ryavugiye mu mutima wawe urahinduka muvandimwe, ni ijwi ryavugiye mu mutima wanjye nemera gukora ugushaka kwa Data. Iryo jwi ry'Uhoraho nararyumvise. Ijwi ry'Uhoraho ryansanze mu bigeragezo, rirambwira ngo humura nzagutabara. Igihe cyarageze mbona iby'ijwi ry'Uhoraho ryavuze, mbona gusohorezwa amasezerano nahawe n'ijwi ry'Uhoraho. Iri jwi rero ni ijwi rikomeye. Ijwi ry'Uhoraho nubwo rituruka mu ngoro ye ntagatifu, ariko rivugira abana be, maze twese tukaryakira mu bubi bwacu, abanyabyaha n'intungane. Twese ijwi ry'Uhoraho riradufungukira. Iyo Uhoraho abumbuye umunwa abwira abana be bose, abwira abigenga ndetse n'abakiri abacakara. Iyo avuze bose barumva, kandi iyo ababwiye ababwira ijambo ribakiza, ijambo ribahumuriza, ijambo ribaha icyizere cy'ubuzima, ijambo ribarema bundi bushya. Ijwi ry'Uhoraho nararibonye igihe nari mu kigeragezo gishyushye cyane. Numvise Uhoraho ambwira ngo nyuma y'iki kigeragezo uzaseka. Ijwi ry'Uhoraho ryansohoreje amasezerano, none uyu munsi ndaseka. Ijwi ry'Uhoraho rirakumva. Ijwi ry'Uhoraho nirikuvugiraho ujye ukora ugushaka kwaryo, kuko riba rije kurangiza ugushaka kwa nyiraryo. Erega ijwi ry'Uhoraho rimutandukanya n'izindi mana, nk'uko ijwi ry'umuntu rimutandukanya n'abandi bantu, ni nako ijwi rye rimutandukanya n'izindi mana. Ntabwo ari uko rinihira gusa cyangwa rihinda gusa, ahubwo ni uko rivuga n'amagambo ari mu mutima. Ijwi ry'Uhoraho rirarema. Ijwi ry'Uhoraho risubiza umuntu mo imbaraga. Ijwi ry'Uhoraho rituma uryumvise yongera kuremwa bundi bushya. Ijwi ry'Uhoraho iyo ndyumviye mu muhindagano w'inkuba ndarimenya, kuko niyo haba ari mu gihe cy'imihindagano ikomeye, ijwi ry'Uhoraho ricamo rikaza rihuhera nk'akayaga keza gatuje. Ijwi ry'Uhoraho ryatugezeho mu bagenzi bagana mu ijuru. Nuko rero twumva Uhoraho aratwibwiriye, kandi yaratubwiye, aratubwira ati bana banjye, aratubwira ati naberetse byinshi kandi mwabonye byinshi, ariko mwahinduwe na bikeya. Iryo jwi ry'Uhoraho twararyumvise, impanuro zaryo twarazumvise,
kandi ijwi ry'Uhoraho n'uyu munsi ntiriraceceka, kuko rikomeje kutwigishiriza iby'ubuhanga. Ijwi ry'Uhoraho ryagiye risanga buri wese aho yari ababariye, rikamuhumuriza kandi rikamukomeza. None dore ngaha ubuzima burakomeje. Ubuzima bwawe ni ubw'igiciro gihambaye, ubuzima bwanjye ni ubw'agaciro gakomeye. Niyo mpamvu nishimira kuba ndi muzima kandi ngasingiriza Imana mu buzima yampaye. Ijwi ry'Uhoraho rirengera abamwubaha kandi rikamenya icyo rikwiriye kubwira abamwanga. Ijwi ry'Uhoraho rero igihe naryumvise nahise mvuga ngo ngaha ndaje Nyagasani, ngo nkore ugushaka kwawe. Nyagasani Mana yacu, Mana ihoraho kandi ishobora byose, tugushimiye ko watubwiye ijambo riruhura. Tugushimiye ko wemeye kuvugana natwe kandi turi abanyabyaha. Tugushimiye ko wemeye kugendana natwe kandi turi abagizi ba nabi, maze ntiwemera gusa natwe mu buryo bw'icyaha, ahubwo usa natwe muri kamere y'ishusho yawe dufite. Turasa nawe Data bikatunezeza. Iyo nibuka yuko mfite ishusho yawe, ndushaho kunezerwa nkavuga ngo shimwa dawe kutangize nka ziriya nyamaswa. Byarashobokaga ko mba ibuye cyangwa igisimba runaka. Byarashobokaga ko wenda iriya ngwe yiruka ku gasozi yari kuba ari jye, cyangwa se iriya ntare, cyangwa se iriya mpongo n'izindi nyamaswa zose, iriya mbeba cyangwa iriya mbwa yashoboraga kuba irimo umuntu muzima. Ariko ntabwo ariko wabishatse Uhoraho, washatse ko mvuka ndi umuntu, kandi ndabigushimira. Ndabigushimira kandi mwereka abantu bafite ubumuga bukomeye, bwa bumuga abana bavukana, abavuka bafite imitwe minini, abavuka badafite uruti rw'umugongo rukomeye, abavuka bafite ibibazo binyuranye za autisme, ababyeyi babo bakihangana. Uhoraho abo ngabo ndabasabiye cyane, kuko nubwo ijwi ryawe ryabavugiyemo, ariko hari ibyabaye mu buryo butabanejeje. Maze rero ibyo bitabanejeje Uhoraho Nyiringabo, ndakwinginze kugira ngo ubahe kubyakira kandi bishimire ijwi ryawe. Ryarategetse, nuko byose bucya byagenze uko ijwi ryabitegetse. Uhoraho Mana nziza, twongere tukuzanire ababyeyi bari kurizwa n'abana babo bafite ibibazo binyuranye, abana banywa itabi, abana banywa ibiyobyabwenge binyuranye bigatuma bata ubwenge. Uhoraho Nyiringabo, abo ngabo nabo ndabakweretse. Nyiringabo Imana yacu, dufite ibibazo binyuranye, ariko ijwi ryawe riraduhumurije uyu munsi. Mugenzi ugana mu ijuru, akira ijwi ry'Uhoraho riguhumuriza, akira ijwi ry'Uhoraho rikubwira ibyiza kandi rikubwira ijambo ry'agakiza n'ijambo ry'amahoro. Akira ijwi ry'Uhoraho rigendana nawe umunsi ku munsi, kandi rikaba rigamije kuguhumuriza. Akira ijwi ry'Uhoraho rikubuza gukora ikibi, rikakwereka iteka icyiza. Nubwo rimwe na rimwe urininira ukaryanga, ariko uba waryumvise. Akira ijwi rikuburira kandi nturisuzugure. Akira ijwi rikubwira kandi nturirebere kure, ahubwo wakire ko ari ijwi rya Yezu ugutabara, ukurengera, abaje kugira ngo akubwire ati itonde kuko imbere bimeze nabi. Muvandimwe mwiza, ibibazo bikugoye n'ibikuremereye, hari ijwi ry'Uhoraho rigiye kubishyira ku murongo, maze buri cyose kikajya mu mwanya wacyo nk'uko Uhoraho abitegetse. Ijwi ry'Uhoraho rirategeka rero. Ijwi ry'Uhoraho ntabwo risaba, ahubwo rirategeka. Iyo agusabye aba anagutegetse, kandi itegeko k'umukuru
riba ari itegeko kuko rikomeye. Niba rero wanze gukora icyo agutegetse, ubu uzabihanirwa. Uhoraho Mana nzima, turinde urubanza rw'iteka, dukurireho umuriro w'iteka n'urubanza rw'iteka, maze tukuyoboke. Uhoraho Mana nzima, uri Imana yo gushimwa no kubahwa, uri Imana yo kuratwa. Uhoraho Mana nzima, ni wowe Mana wenyine, kandi ni wowe wenyine usumba byose. Uhoraho Mana nziza, tuguhaye icyubahiro mu izina ryacu bwite ndetse no mu izina ry'abavandimwe bacu, abari muri izi odiyo n'abatazirimo, abari muri wowe n'abadashaka kwinjiramo, abo bose turabasengeye kugira ngo umutima wabo uve mu kibi uhugukire icyiza. Abafite imitima yavuye mu kibi ubakomereze mu nzira batangiye, ntibazatsikire ngo basubire inyuma. Uhoraho Nyiringabo, tugushimiye ko wumvise gusenga kwacu, ikuzo n'icyubahiro ni ibyawe, uri Imana yacu ubu n'iteka ryose. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina.